Pandeka na ku pole kampong. Magi ro? Wala si mattanro. Aga naseng? Cedde-cedde magasi nanressai, nanressai, nanressai. Aga ro diaseng di? Iya, de tu sesuai kini bawang. Tau kapang de, udah selesai. Selesai lo. Tapi seandainya tu macam ni rupa biccu mau pasir nanressai. Nanressai. Iya, de tu selesai. Kita harus selesai. Jadi? Selesai, balik dulu. Jadi? Kalau kita selesai apa? Assalamualaikum, Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Masya Allah, Ustaz. Alhamdulillah, Ustaz. Cocok ni takkala siruntuki, Ustaz. Engka metto lo kutanang. Engka masalahna sahabat e, denre mopa napong tani karena biasa de wisseng aga anunna penjelasanna. Anu, Ustaz, seppusekku. Itu di magerta nanressai, nanressai, isi magerta akhir nanressai. Iya, harus selesai. Tandai na. Itu isi. Iya, makko metto tu ko di kampong tu. Oh, mero, Ustaz. Gello ka pattudang-tudangki dolo, Ustaz. Oh iya, gello to ko itu tudangi anu, padissengengi. Aga denre lo kutana? Anu, Ustaz, seppusekku. Sing terima kereta nanressai, nanressai. Iya, resso, aga memang ro nanressai. Oh iya. Iyatu nanressai, iyatu sai. Tomatoa riolota nasengngi lasa, lasa lele to. Jaji ko makkeda nanressai, berarti nakenna matu, mattanro direkeng, keda nanreka sai. Nah, iya we kepercayaannya itu sudah ada sebelum masuknya Islam. Jaji sai bettuanna narekko tongengngi upigau, berarti nanreka sai. Sai artinya kutukan. Jadi dewata to. Lasa pole ri dewatae. Nasaba pigauki anu maja. Tapi, Ustaz, pigau tosi pe pettangana aga mero, ro nanressai. Maksudnya, wedding mo sidi po apa gero? Oh, iya. Iyaro kan sebenarnya iyaro adae napoada tauwe narekko melo mattanro, to? Engka nengka seddi kejadian, iyaro Abdullah ibnu Umar, ana'na Pangulutta Umar. Engka nangkalinga makkeda, "Wal Ka'bah." Mattanro to makkeda, "Demi Ka'bah." Nappa nangkalingana ro makkedai, "Aja naseng, aja matto mattanro mappakero." Nasaba pura wangkalinga Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam kada, "Man halafa bi ghairillah faqad asyraka." Nigi-nigi to mattanro ri lainna asenna Puang Allah Ta'ala, majeppu engkai mappaddua. Masih ada riwayat yang lebih keras lagi, riwayat At-Tirmidzi. Iya. Malahan ada riwayat dari Imam At-Tirmidzi mengatakan, "Man halafa bi ghairillah faqad kafara." Nigi-nigi to mattanro ri lainna Puang Allah Ta'ala, majeppu nassuri agama asellengengnge. Astagfirullah. Kalau anu, Ustaz, kalau mabbong-bongan asellenna, Ustaz. Dia magaga tu. Kan iyaro do dalam masalah akidah, degaga biasa bonga-bongang. Jadi bonga-bongana mancaji tongeng-tongengngi. Jadi namo mabbonga de todi, Ustaz? Namo de bonga-bonga de todi. Astagfirullah. Inaro perellunna dipahangi ri sesena agama. Oh, beda pas aku tu boleh, Pak. Wah, perlu dipidang. Yarega iyaro do akidana, keyakinanna, makkeda nanreka sai. Dia meyakini makkeda engka wedding kenna-kenna, ada yang bisa mendatangkan mudarat kepada dia selain Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apalagi iyawe keyakinangnge nanressai itu ada sebelum masuknya Islam di Bugis ini. Oh, itu memang tadi. Nah, makanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man kana halifan falyahlif billah." Narekko loko pole mattanro, attanro ko nasaba asenna Puang Allah Ta'ala. Contohnya, Ustaz. Ya. Pada-pada. Makkedaki, "Wallahi, billah." Yakko tongekki pale. Kan itu tanro makkeda nanressai. Misalnya, kede tongeng tenyi ko malai, kede tongeng, nanreko sai. Iya. Ya, apa kan? Ya, apa kero? Jadi, ko tongeng pale tenyi di malai, makkedaki, "Wallahi, billahi, atau tallahi." Engka laleng. Engka laleng ri lalenna agamae. Jadi, iyaro ri agamata, Ustaz, lebih magi mattanro tegasanna Puang Allah Ta'ala. Ah, iya. Iya, iya. Pakkoro napakkelori agamae. Apalagi ini masalah akidah. Kenal de itu siruntuki, Ustaz. Iya, alhamdulillah, Pak. Sendiri di, iya, di terus isseng. Nasapu-sapu di, ini paja sipero, na ciri-ciri nanti sih, nanti sih. Wah, udah ini udah, Ustaz. Oh, iya. Makasih banyak, Ustaz. Oh, iya, Pak. Jalan, Pak, Dek. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi.